Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo juangc jienv hoqc taux ginv maiv guei baamh gen. Ginv maiv guei baamh gen oc, mbuo oix zuqc yiem baamh gen, mv baac mbuo ginv maiv guei baamh gen se mbuo hoc-dauh. Yaagorpc Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 5 zaang 6 yiemc. Ih hnoi nyei faix nyei fiuv nyei hoc-dauh gorngv sienx fim biux mengh yiem horpc nyei jiu tong caux Tin-Hungh, horpc nyei jiu tong caux mienh. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh mv horpc nyei mienh, mbuo mv haih caux mienh horpc. Naaiv eix leiz naaic Yaagorpc ninh hnangv nor gorngv oc, oix caux mienh horpc naaic, mbuo zuqc caux Tin-Hungh horpc nyei mienh. Mbuo mangc mienh oc, mienh caux mienh mv horpc nyei mienh naaic, ninh mbuo caux Tin-Hungh mv horpc nyei mienh. Hnangv nor mbuo se daaih buatc taux hnangv nor, sienx fim biux mengh oc, yiem mbuo ginv mv guei, ginv hanc, ginv mauv, ginv oix, ginv bangc taux, ginv diev nyei oc. Sienx fim biux mengh yiem naaiv hnangv nor. Ninh yie doqc ndaauv nyei ih hnoi oc, liuz nor doqc liuz mbuo nzuonx mingh mangc muonc deix. Yaagorpc Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 5 zaang 6 yiemc. Yiem meih mbuo gu'nyuoz haaix nyungc bun meih mbuo nzaeng jaax mborqv jaax? Yaagorpc gorngv oc, se laaix meih mbuo nyei hnyouv maaih hanc nyei sic cingx hoic meih mbuo mborqv jaax maiv zeiz? Dau nyei waac se zeiz nyei oc. Meih mbuo hanc oix duqv ga'naaiv yaac maiv duqv ziouc daix mienh. Mauv mienh nyei ga'naaiv mv baac maiv haih duqv ziouc nzaeng jaax mborqv jaax. Meih mbuo oix longc nyei meih mbuo maiv maaih weic zuqc meih mbuo maiv tov Tin-Hungh. Meih mbuo tov liuz yaac maiv duqv weic zuqc meih mbuo tov dorngc, kungx oix longc dorh mingh zoux henh mbienx hnangv. Maaih hieh hnyouv nyei mienh aac, meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win. Haaix dauh dingc caux baamh gen zoux doic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv aqv. Meih mbuo hnamv daaih naaiv deix Ging-Sou nyei waac maiv maaih eix leiz fai? Ging-Sou gorngv Tin-Hungh bun yiem mbuo nyei hnyouv wuov dauh Singx Lingh nzaeng jienv oix gunv mbuo. Mv baac ninh yaac jaa ceix en gauh camv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo. Oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv fatv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. 9 yiemc, oix zuqc nzauh haic, bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Meih mbuo kuh jatv oix zuqc goiv daaih nyiemv. Meih mbuo njien-youh orn-lorqc oix zuqc goiv daaih benx youh nzauh. Oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Gorx-youz aac, laanh maiv dungx daanh laanh. Haaix dauh daanh ninh nyei gorx-youz fai dingc gorx-youz maaih zuiz, wuov dauh yaac fih hnangv nyei daanh leiz-latc. Dingc leiz-latc se maiv horpc. Se gorngv meih dingc leiz-latc se maiv horpc, meih ziouc maiv zeiz ei leiz-latc nyei mienh. Meih zoux dingc leiz-latc nyei mienh. Kungx maaih nduqc dauh liepc jiez leiz-latc yaac zoux siemv zuiz jien, se dongh Tin-Hungh, dongh haih njoux mienh yaac haih mietc mienh wuov dauh. Wuov nyungc meih ganh ni, meih zoux haaix nyungc, meih zoux haaix dauh cingx daaih haih dingc meih gorx-youz nyei zuiz? Gorngv naaiv deix waac nyei mienh muangx yie maah! Meih mbuo gorngv, ih hnoi fai njang hnoi yie mbuo oix mingh naaiv norm zingh fai mingh wuov norm zingh, yiem wuov norm zoux yietc hnyangx nyei saeng-eix duqv leiz. Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Meih mbuo horpc zuqc gorngv, se gorngv Ziouv nyei za'eix, yie mbuo haih ziangh jienv zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc. Mv baac meih mbuo ceng-hlo bungx waac-maux, bungx naaiv nyungc domh waac yietc zungv se orqv haic. Hnangv naaic, haaix dauh hiuv duqv ninh horpc zuqc zoux haaix nyungc kuv sic, ninh maiv zoux, wuov dauh ziouc maaih zuiz aqv. Yaagorpc Sou 5 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc gorngv, Butv-zoih mienh aac, muangx yie gorngv oc. Oix zuqc weic meih mbuo oix buangh nyei kouv naanc bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Meih mbuo nyei zinh zoih yuqc nzengc, lui-houx zuqc gaeng ngaatc waaic nzengc. Meih mbuo nyei jiem-nyaanh jiex nzingx nzengc. Naaiv nzingx zoux zorng-zengx bun cing meih mbuo dorngc. Nzingx yaac oix hnangv douz nor buov nzengc meih mbuo nyei sin. Yiem naaiv deix nqa'haav laai nyei hnoi, meih mbuo kungx siou jienv zinh zoih hnangv. Meih mbuo maiv koi gong-zinh bun tengx meih mbuo zoux ndeic nyei mienh. Naaiv deix gong-zinh heuc jienv gox meih mbuo muangx gaax, tengx meih mbuo siou gaeng-zuangx nyei mienh nyei qiex faaux taux Nernh Jiex nyei Ziouv nyei m'normh. Meih mbuo yiem seix zaangc kungx nyanc longc, longx hopv longx zaaux henh mbienx hnangv. Naaiv se hnangv uix ganh junc zuov zuqc daix wuov hnoi, meih mbuo dingc zuiz yaac daix kuv mienh, ninh yaac maiv ngaengc meih mbuo. Hiuv gorngv deix waac orqc bun taux mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Ziouv bun mbuo orqc, bun ninh caux mbuo haih horpc maaih jiu tong, caux mienh haih horpc jiu tong, bun mbuo haih simv nqoi dongh deix orqc. Zaangc Diex, kungx Ziouv ganh hnangv bun yie mbuo nyei hnyouv haih buangv hnyouv buangv eix. Cuotv liuz Ziouv nyungc-nyungc yie mbuo dorh daaih dapv yie mbuo nyei hnyouv, jaa dapv jaa kungx, jaa dapv hnyouv jaa hlo, Zaangc Diex. Ziouv aac, meih ganh tengx yie mbuo zoux meih sai-gorx nyei mienh, zoux meih naamh nyouz nyei mienh, daux gaux, tov Zaangc Diex beu jienv yie mbuo, goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih zien njien-youh orn-lorqc, bun yie mbuo haih zoux cing-nzengc, bun yie mbuo haih yiem naaiv baamh gen mv baac maiv guei baamh gen. Se gorngv yie mbuo caux Ziouv maaih jiu tong, yie mbuo caux yie mbuo gorx-youz yaac gauh haih maaih jiu tong. Camv nyei yie mbuo caux gorx-youz maiv maaih jiu tong weic zuqc yie mbuo caux Ziouv maiv maaih jiu tong. Zaangc Diex, Yaagorpc gorngv jienv mengh nyei ih hnoi yie mbuo doqc nyei Ging-Sou. Tov Singx Lingh yiem buangv yie mbuo nyei hnyouv yaac gunv jienv yie mbuo, bun yie mbuo nyei, mv daan gorngv bun yie mbuo haih maaih ziec nzingx nyei hnyouv muangx Ziouv nyei waac, mv baac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo nyei m'normh haiz dongh yie mbuo haiz nyei doz, njiec taux ndo jiex nyei dorngx yiem yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv daaih bun yie mbuo nyei hnyouv haih dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv, daaih zanc jienv, haih ziangh biouv gitv yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh doqc Ziouv nyei waac nyei mienh, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, yaac fih hnangv nyei tov Ziouv dorh doqc muangx haiz Ziouv nyei doz nyei mienh. Tov Ziouv mbenc jienv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo jorm hnyouv nyei a'hneiv zipv Ziouv nyei zien leiz. Mv daan gorngv zipv Ziouv nyei waac hnangv, mv baac bun ninh mbuo haih hnamv Ziouv nyei waac, haih ei Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh, tov Ziouv bun yie mbuo haih jaa hiuv meih, haih jaa hnamv meih, haih jaa ei jienv meih nyei waac ziangh, ei jienv meih nyei waac zoux, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux, dengv Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox, bangc Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mv baac ginv maiv guei baamh gen. Hnangv haaix nor? Yesu ganh ninh daux gaux, Yesu ninh daux gaux hnangv nor weic ninh sai-gorx yiem Yo^han Sou 17 zaang, 15 yiemc taux 16 yiemc. Yesu ninh hnangv nor daux gaux weic ninh gorx-youz mbuo, mbuox ninh sai-gorx mbuo mv dungx guei baamh gen. Ninh gorngv, Yie maiv tov Die dorh ninh mbuo cuotv baamh gen. Mbuo yiem jienv naaiv baamh gen nyei oc, ninh mv tov Tin-Hungh Zaangc Diex dorh mbuo cuotv mingh. Mv baac yie tov Die beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux ndutv hiuang orqv wuov dauh, biaux ndutv mienv. Yie mbuo, ninh gorngv, ninh mbuo maiv guei baamh gen hnangv yie maiv guei baamh gen nor. Yesu gorngv, bun ninh mbuo maiv guei baamh gen hnangv yie maiv guei baamh gen nor. Se gorngv mbuo sienx Yesu, Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor zoux. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc. Se gorngv Yesu mv guei baamh gen, mbuo yaac mv horpc zuqc guei baamh gen. Maiv guei baamh gen nyei mienh yiem naaiv lungh ndiev orqc, mv baac ninh mbuo maiv zoux sic, maiv zuotc baamh gen mienh camv zoux nyei. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc hnangv haaix nor, mbuo buatc taux hnangv nzangv nor. Yie dorh taux beiv taux nzangv nor, mbuo gauh bieqc hnyouv deix oc. Mbuo maaih nzangv nyei mienh hnangv nzangv yiem wuov wuom-domh nor. Nzangv naaic maiv maaih haaix dauh maaiz nzangv daaih yietc liuz niouv yiem wuov biauv mv zeiz orqc. Ninh mbuo zuqc dorh njiec wuov wuom-domh nyei. Mv baac nzangv naaic mv haih bun wuom-domh, mv haih bun wuom-domh nyei wuom bieqc buangv. Bieqc buangv nor, nzangv ndongc haaix zemh njiec ga'ndiev aqv. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc naaic, mbuo yiem naaiv baamh gen hnangv nzangv yiem wuov wuom-domh nor, fai gorngv hnangv domh nzangv yiem wuov domh koiv nor. Mv daan hnangv, hnangv haaix nor haih ginv mv guei baamh gen yiem mbuo nyei maengc, fai ginv mv bun baamh gen nyei jauv daaih yuoqc mbuo, mv bun baamh gen nyei jauv daaih bieqc zuqc mbuo, mv bun baamh gen nyei jauv daaih baeng zuqc mbuo, mv bun baamh gen nyei jauv daaih guoqv zuqc mbuo nyei maengc fai mbuo nyei hnyouv, mbuo haih ginv hnangv nor. Mbuo zuqc hnangv haaix nor, hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor zoux orqc. Yie hiuv duqv gorngv nzangv nyei jauv, yie dorh nzangv daaih beiv orqc, oix zuqc mv duqv tong. Se gorngv nzangv tong nor, ndongc haaix yaac baac wuom bieqc ziangx aqv. Mbuo maaih nzangv nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Maiv maaih haaix dauh maaih nzangv tong dorh mingh wuov wuom-domh, fai dorh mingh domh koiv. Mv gunv gorngv wuom yiem gormx nzengc nzangv, mv baac nzangv mv tong nor, nzunc baav mbiaapv duqv zuqc nyei lorqc, mbiaapv bieqc ndorn dien nyei, mv baac aav dangh nqaai mi'aqv. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc. Mv zeiz zuotc fai gorngv guei maiv sienx Tin-Hungh mienh nyei nyungc. Mv zeiz gorngv mbuo guei fingx, guei leiz-fingx, fai gorngv guei deic-bung, fai gorngv guei baamh mienh. Ih zanc mbuo nyei deic-bung orqc, waaic gorngv benx longx, longx gorngv benx waaic mi'aqv. Se gorngv mbuo guei leiz-fingx, guei deic-bung nor hnangv nor. Mv zeiz zuotc ninh mbuo orqc, mbuo mv zuotc ninh mbuo cih cunx ndorqc, weic zuqc baamh gen orqc, baamh mienh nyei cih cunx ndorqc naaic gengh aiv gormx fungc aqv. Mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, zuqc gorngv benx dorngc, dorngc gorngv benx zuqc. So mbuo mv bangc taux ninh mbuo cih cunx ndorqc, mbuo yaac mv zuotc ninh mbuo cih cunx ndorqc. Mbuo mv zuotc ninh mbuo nyei za'eix, mbuo mv zuotc ninh mbuo nyei juoqc setv. Hnangv yie gorngv nor, hnangv nzangv yiem wuov ndoqv nor, meih mv haih dorh meih nzangv mingh beiv taux mienh nyei. Weic zuqc meih nyei nzangv maaih zuqc mangc longx meih ganh nzangv. Yie mv maaih nzangv, mv baac mbuo maaih nzangv nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo guei baamh gen orqc, zaih dangh nziouv zanc orqc, mbuo ziouc ndortv wuom ziangx aqv. Maengc ziouc zuqc baaic hnangv nzangv zuqc ndortv wuom nor. Weic naaiv yie dorh buo nyungc daaih juangc jienv hoqc orqc. Da'yietv jiex wuov nyungc mbuo hoqc taux, caux baamh gen zoux doic benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Mv joux waac naaiv oix zuqc maaih porv mengh orqc. Yiem naaiv mv joux waac, yiem naaiv baamh gen ginv guei baamh gen, mv caux baamh gen zoux doic. Corc caux baamh gen zoux doic nor, ginv zoux Tin-Hungh win-wangv. Hnangv nor zuqc yie porv mengh orqc. Baamh gen joux waac naaiv maaih i nyungc eix leiz. Baamh gen joux waac hnangv nor, da'yietv nyungc eix leiz, baamh gen dongh mbuo yiem nyei dorngx naaiv lungh ndiev. Lungh ndiev mbuo yaac heuc baamh gen nyei. Ging-Sou mengh nyei gorngv naaiv lungh ndiev naaiv Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo yiem nyei dorngx. Gong-Zoh Sou 17 zaang 24 yiemc. Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo yiem naaiv baamh gen. Da'yietv nyungc hnangv nor, dorngx, yie mv zeiz gorngv taux dorngx. Mv baac da'nyeic nyungc eix leiz naaic, baamh gen nyei eix leiz se baamh mienh nyei ei mienv nyei eix. Orqc, mv daaih gorngv ei mienv orqc, ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux zuangv mienv nyei hungh, Saadaan nyei jauv. Naaic heuc mbuo hnangv nor, mv duqv guei baamh gen, mv duqv zuotc dongh baamh mienh, mv duqv Tin-Hungh nyei mienh, zuangv mienv, ei mienv, Saadaan zoux nyei haaix nyungc orqc, mauv, mueic, jieqv, mengh dauh, deix ziex nyungc nyei orqc. Mbuo buatc taux baamh mienh dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv deix naaiv Janx nyei waac ninh gorngv heuc taux gorngv world system fai philosophy. Baamh gen naaiv dongh mv deix nyei, dongh baamh mienh sienx nyei jauv, baamh mienh zoux nyei sic, baamh mienh hanc nyei jauv, heuc mbuo mv duqv zuotc naaic. Sorng mbuo hnangv nor zoux naaic nor, mbuo zoux Tin-Hungh nyei win-wangv. Mbuo caux mv deix zoux doic naaiv, mv zeiz gorngv caux mienh nyei, naaiv mv zeiz hnangv nor orqc. Baamh mienh sienx nyei mienh orqc, mbuo buatc taux dongh mv nyungc naaiv yie gorngv taux gorngv heuc mbuo zuqc simv naaic dongh naaiv. Simv dongh baamh gen nyei eix leiz orqc, baamh gen dongh ei jienv mienv orqc, baamh mienh ei jienv mienv zoux hnyouv hanc, zuangv mienv nyei hungh zoux nyei sic. Mbuo zuqc simv guai dongh deix, mv duqv caux deix. Yaakopv gorngv orqc, yiem jiu-baang gu'nyuoz naaic, ninh hnangv naaiv gorngv, yiem meih mbuo gu'nyuoz haaix nyungc bun meih mbuo nzaeng jaax mborqv jaax? Se laaix meih mbuo nyei hnyouv maaih hanc nyei sic cingx hoic meih mbuo mborqv jaax maiv zeiz? Yaakopv Sou da'4 zaang da'1 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yaakopv gorngv mengh orqc, yiem jiu-baang orqc gu'nyuoz naaiv ninh mv zeiz gorngv taux mv sienx Yesu mienh. Mbuo jangx jienv ninh fiev bun taux sienx Yesu mienh zuqc hoic nyei mienh mingh bun nzaanx nyei. Ninh gorngv, yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz naaic, maaih mienh nyei naaic gu'nyuoz naaic, ninh mbuo maaih nzaeng jaax mborqv jaax orqc. Nzaeng naaic nor mv ndaaih hniev, mborqv zuqc cuotv daaih orqc. Maaih mienh nzaeng nyei, maaih mienh mborqv cuotv daaih. Zoux haaix nyungc mienh maaih hnangv nor? Weic zuqc ninh mbuo ei baamh gen nyei jauv hanc. Yaakopv hnangv naaiv gorngv orqc, weic zuqc ninh mbuo caux Tin-Hungh mv horpc nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux orqc, mbuo hnangv haaix nor haih caux mienh horpc se gorngv mbuo caux Tin-Hungh mv horpc? Naaiv mbuo buatc camv nyei jiu-baang, se gorngv meih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc nzengc, se gorngv mbuo yietc zungv caux Tin-Hungh horpc nzengc, mbuo buatc mbuo nyei zuiz hnangv Tin-Hungh buatc nor, mbuo buatc mbuo nyei maengc hnangv Tin-Hungh buatc nor, mbuo nyei maengc yaac sung, mbuo caux mienh yaac sung. Mbuo buatc mienh orqc, mienh caux mienh mv horpc nyei mienh naaic, nzengc ninh mbuo ganh caux Tin-Hungh mv horpc. Mienh mun mienh, zoux mienh mun orqc, Janx nyei waac gorngv aac. Naaiv mbuo zinh nzunc mbuo buatc haaix dauh zoux mbuo mun nyei mienh, se gorngv mbuo zaah taux ninh mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo benx mun nyei mienh. Hnangv nor, mv maaih nzunc dorngc orqc. Mienh zoux mun nyei mienh, gorngv mun, zoux hoic mun, zoux mun nyei mienh, ninh mbuo maaih norm dorngx mun yiem ninh mbuo maengc liuz, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux, ninh mbuo zoux mun mienh weic zuqc ninh mbuo ganh mun daaih, oix mienh mun caux jienv ninh mbuo fih hnangv nyei. Naaiv mbuo buatc taux mbuo hnangv nor haih caux mienh horpc, se gorngv mbuo caux Tin-Hungh mv horpc. Tin-Hungh oix jiu-baang naaic horpc fim dongh eix orqc. Corc mbuo doqc Ging-Sou, Yo^han Sou 13 zaang 34 mingh taux 35 yiemc. Yo^han Sou orqc, mbuo buatc taux 17 zaang 21 yiemc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang 30 yiemc. Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 27 yiemc. Tin-Hungh oix jiu-baang mienh maaih horpc fim dongh eix, mv baac jiu-baang mienh orqc, ninh mbuo maaih nzaeng jaax, maaih mborqv jaax weic zuqc ninh mbuo maaih hanc. Mv baac weic maaih zoux haaix nyungc maaih hanc orqc, jiu-baang naaic sienx Yesu mienh, yietc zungv sienx Yesu mienh zoux haaix nyungc ninh mbuo mv horpc doic orqc. Mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc nyei? Mv zeiz dauh dauh mienh sienx Yesu mienh yiem jiu-baang. Weic zuqc Yesu ganh gorngv oc, mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Weic haaix nyungc ninh gorngv? Weic zuqc yiem jiu-baang naaiv, weic zuqc yiem jiu-baang naaic, mbuo buatc taux maaih hieh mbiauh, zorpc jienv zien mbiauh juangc jienv norm dorngx zuangx. Zorqv mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc mengh gorqv maaih zien mbiauh caux jienv hieh mbiauh juangc jienv zuangx. Mbuo jangx mv dauh mienh gorngv waac-meiv ninh gorngv mv dauh mienh mingh zuangx zien mbiauh liuz, mienv daaih zuangx hieh mbiauh bieqc mingh juangc jienv wuov nzong ndeic, juangc jienv norm jiu-baang. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo gorngv baeng guangc fai oc, baeng wuov hieh mbiauh guangc fai? Ziouv gorngv duqv gaengh baeng, zuov taux Tin-Hungh daaih nyei hnoi oc, dingc zuiz hnoi se daaih baeng daaih mingh buov, weic zuqc ih zanc meih baeng nor, liemh longx nyei haih baeng zuqc. Weic naaiv mbuo buatc cing nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, weic maaih hieh mbiauh zorpc jienv zien mbiauh juangc jienv dorngx yiem, liuz se daaih bun mienh maaih hanc. Hanc se nzunc nzunc naaic gorngv taux hanc waaic nyei sic. Ging-Sou naaic mv maaih nzunc gorngv hanc longx nyei sic, nzunc nzunc gorngv hanc waaic. Hnangv Yesu gorngv haaix nyim nyei waac-beiv yiem Lugaa Sou 8 zaang 14 gorngv, ndortv zuqc nyim, gorngv nyim ndortv zuqc njimv-lomc wuov deix nyim, beiv mienh muangx haiz kuv fienx zoux gau, laaix, mbuo buatc laaix seix zaangc kuonx hnyouv nyei sic, fai laaix hnamv zinh nyaanh, fai baamh gen nyei njien-youh nduov ninh mbuo mingh. Mbuo buatc nyei oc. Naaiv deix mbiorngz jienv, naaiv deix sic mbiorngz jienv ninh mbuo, bun cing oc, mbuo cingx daaih hnangv naaiv nor, mbuo buatc taux mv deix nyim mv haih hlo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Gorngv jienv laaix hnamv zinh nyaanh, laaix baamh gen nyei njien-youh nduov ninh mbuo, laaix seix zaangc nyei kuonx hnyouv nduov ninh mbuo hnangv njimv-lomc nor. Jiez gorn ninh mbuo jorm hnyouv nyei. Mbuo buatc taux Baulo ninh gorngv taux zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh gorngv zinh ndaangc mbuo yaac hngongx, maiv muangx waac, weic zuqc nduov zuqc hnyouv hanc zoux, hanc zoux nyei nyungc-nyungc sic caux seix zaangc nyei njien-youh gunv jienv mbuo. Ninh gorngv mv gaengh sienx coc hnangv nor, mbuo mv gaengh sienx coc naaic, mbuo zuqc, mbuo hnangv nor, ninh gorngv zuqc nduov yaac zuqc hnyouv hanc zoux nyei nyungc-nyungc sic caux seix zaangc nyei njien-youh gunv jienv mbuo. Mbuo yaac yiem seix zaangc zoux waaic sic bun mienh, hanc mienh, nzorng mienh, yaac zuqc mienh nzorng mbuo. Tidatc Sou 3 zaang 3 yiemc. Mv gaengh sienx Yesu mienh, Baulo gorngv dongh mbuo mv gaengh sienx Yesu mienh, mbuo zoux naaiv deix sic. Mbuo zoux haaix nyungc sic oc? Mbuo zoux waaic sic bun mienh, mbuo hanc mienh, mbuo nzorng mienh, mbuo yaac zuqc mienh nzorng. Tidatc Sou 3 zaang 3 yiemc oc. Naaiv ninh bun taux mbuo mangc taux Baulo ninh gorngv, mv baac Yaagorpc Sou oc, 4 zaang 2 gorngv, meih mbuo hanc oix duqv ga'naaiv yaac maiv duqv, ziouc daix mienh, mauv mienh nyei ga'naaiv yaac mv baac, ninh gorngv, mv baac maiv haih duqv ziouc nzaeng jaax mborqv jaax. Meih mbuo oix longc nyei, meih mbuo maiv maaih, weic zuqc meih mbuo maiv tov Tin-Hungh. Yaagorpc gorngv nyei waac se gorngv hnyouv hanc. Hnyouv hanc mv duqv nor, zungv ganh daic yaac mv gunv. Daix mienh daic ninh mbuo mv gunv aqv. Zoux nzengc oc, naaiv bun cing gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo mv tov Tin-Hungh, maaih leiz gorngv ninh mbuo zungv sienx Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh naaic sienx Tin-Hungh. Mv tov Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh, hnangv haaix duqv zien orn-lorqc, zien baengh orn, zien maaih lamh hnamv dorngx, zien maaih kaux dorngx oc? Mv haih duqv. Maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, hanc ziex nyungc. Laaic duqv gorngv se gorngv ninh mbuo duqv daaih nor, ninh mbuo haih buangv hnyouv buangv eix, jaa duqv daaih jaa hanc jaa kungx, jaa hanc jaa kungx. Yie sienx gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei maengc nor, mbuo jaa maaih mbuo hnyouv jaa kungx. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, ninh gorngv taux naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux, mbuo hanc oix duqv ga'naaiv, mv duqv zungv haih daix mienh nyei. Maaih deix mv zeiz longc buoz daix oc, longc nzuih daix. Yaagorpc Sou 4 zaang 3 yiemc gorngv, meih mbuo tov liuz yaac maiv duqv weic zuqc meih mbuo tov dorngc. Kungx oix longc dorh mingh zoux henh mbienx hnangv. Tov dorngc weic hanc oix duqv daaih nyei, weic douh ganh duqv longx. Maaih mienh daux gaux naaic, tov Ziouv bun naaiv, tov Ziouv bun wuov, bun yie daaih yie duqv longx. Mv zeiz oc, mbuo tov dorngc weic zuqc mbuo nyei hnyouv hanc oix bun mbuo duqv longx, maiv zeiz weic duqv daaih bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc. Mbuo daux gaux naaic, se gorngv Tin-Hungh bun mbuo daaih nor, mbuo bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc fai mbuo duqv longx? Corc Tin-Hungh zorc liuz mbuo nor, mbuo bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc fai bun mbuo gorngv mbuo daux gaux naaic lingh haic? Weic naaiv mbuo buatc oc, jauv guanh mienh mbuo daux gaux gorngv ninh mbuo daux gaux lingh nor, naaic ninh mbuo mv zeiz daux gaux weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Ninh mbuo daux gaux liuz mienh, Tin-Hungh zorc mienh longx, ninh mbuo gorngv ninh mbuo daux gaux lingh haic ninh mbuo duqv mengh. Corc daux gaux liuz mienh mv longx nor, mienh mv maaih sienx fim, Tin-Hungh daaih mv zorc ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo benx jauv wuov guanh mienh. Zien wuov guanh naaic daux gaux nyei qaqv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac, daux gaux nyei qaqv naaic yiem mbuo zaangc wuov dauh Ziouv. Yaagorpc hnangv naaiv gorngv oc, Yaagorpc Sou 4 zaang 4 yiemc gorngv, maaih hieh hnyouv nyei mienh aah! Meih mbuo maiv hiuv fai? caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win. Haaix dauh dingc caux baamh gen zoux doic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Maaih deix mienh gorngv, gorngv Ging-Sou hingv haic, Yaakopv oc, dorh jiu-baang mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh cau fiem taux dongh mv deix mienh cuotv mingh oc, zuqc hoic nyei mienh. Liemh maaih deix mienh sienx jaav nyei mienh bieqc daaih zorpc jienv ninh mbuo. Ninh gorngv mv deix mienh maaih hieh hnyouv nyei mienh. Mbuo mienh waac gorngv hieh hnyouv. Maaih hieh hnyouv nyei mienh naaic dongh mv maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv nyei mienh. I^saa^laa^en Mienh mv fingx naaiv, ninh dorh mv joux waac gorngv nor, mbuo nor mbuo gorngv maaih hieh hnyouv mienh nor, deix baav mbuo Iu-Mienh mbuo bieqc hnyouv nyei oc. Mv baac bieqc hnyouv mv zeiz Ging-Sou nyei eix leiz. Yiem wuov fingx naaic I^saa^laa^en Mienh aqv, haiz taux mv joux waac nor, ninh mbuo mengh gorx yiem wuov loz-ngaengc waac Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux maaic sin nyei mienh. Yiem loz-ngaengc waac yiem Da'nyeic Zunh Doic Douh 21 zaang 11 yiemc taux 13 yiemc, Ye^le^mi Sou 2 zaang 20 yiemc, Ho^se^yaa Sou 1 zaang 2 yiemc, Ho^se^yaa Sou 4 zaang 15 yiemc, 9 zaang 1 yiemc. Hieh hnyouv mienh naaic ninh gorngv taux gorngv meih mbuo maaic sin mienh, mbuo jangx duqv saah? Mv dauh mienh oc, Tin-Hungh gorngv meih zoux Tin-Hungh douc waac mienh, mingh zorqv mv dauh sieqv dorn nzuonx daaih longc ninh maaic sin mienh, dorh daaih longc jienv oc, maaih lingh gu'nguaaz aengx mingh maaic sin. Tin-Hungh gorngv heuc mingh lorz ninh nzuonx daaih longc. Zoux haaix nyungc oc? Weic bun mienh mangc taux gorngv meih mbuo I^saa^laa^en Mienh, mbuo maaic sin nyei mienh, mbuo mingh zaangc zienh nyei mienh. Mbuo mv nyei longx Tin-Hungh ndongc wuov longx bun mbuo, mbuo mv ziepc zuoqv bun mbuo nyei Tin-Hungh, mv baac mbuo mingh maaic sin, mbuo mingh zaangc zienh. Hieh hnyouv nyei mienh naaic hnangv nor oc. Mbuo buatc taux Yaakopv gorngv taux hieh hnyouv nyei mienh naaic, dongh mv guanh mienh ninh mbuo nzuih sienx Yesu, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv guei baamh gen, hanc baamh gen nyei jauv nyei mienh, caux baamh gen zoux doic, caux baamh gen nyei mienh zoux doic. Naaiv mv zeiz gorngv caux mienh nyei, gorngv taux ninh mbuo sienx taux nyei jauv. Naaiv caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win oc. Mbuo mienh waac gorngv, naaiv ninh mbuo hanc baamh gen nyei jauv, hanc baamh gen nyei ga'naaiv, hanc baamh gen dongh mienh zoux sic. Mbuo zuqc caux, hnangv naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv caux baamh mienh. Ninh doqc yiemc Ging-Sou ninh mbuo laaic hnangv nor, yie mv zeiz gorngv taux naaic oc. Jiex gorngv mbuo nyei oc, baamh gen Tin-Hungh zeix daaih dorngx bun mbuo yiem. Maaih baamh gen yaac maaih eix leiz gorngv oc, yiem naaiv dongh baamh gen dongh orqv nyei sic, dongh mienh zuotc mienv zoux nyei jauv, waaic nyei jauv, orqv nyei sic, heuc mbuo simv nqoi dongh naaic oc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv lorz qangx caux mv sienx Yesu mienh jiu tong, mbuo hnangv naaiv maaih qangx mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, mbuo hnangv naaiv maaih qangx oc, ziangh kuv fienx bun ninh mbuo mangc. Naaiv ninh mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo mv duqv caux ninh mbuo jiu tong. Mv baac naaiv ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo mv duqv caux ninh mbuo zoux sic fih hnangv dongh ninh mbuo zuotc jienv mienv nyei nyungc zeiv zoux. Naaiv hnangv nor nyei, heuc mbuo mv duqv guei baamh gen. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Mbuo jangx jienv Yesu daic weic zuiz oc. Se gorngv mbuo caux jienv ninh mbuo baamz zuiz, mbuo benx Tin-Hungh win-wangv. Ging-Sou ninh gorngv oc, mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yaagorpc Sou 4 zaang 5 yiemc gorngv, meih mbuo hnamv daaih naaiv deix Ging-Sou nyei waac maiv maaih eix leiz fai? Maaih gormx fungc aqv. Ging-Sou gorngv oc, Tin-Hungh bun yiem mbuo nyei hnyouv wuov dauh Singx Lingh nzaeng jienv mbuo. Mbuo jangx jienv oc, a'jang ninh mbuo maaih hieh hnyouv nyei mienh wuov, hieh hnyouv naaic ninh mbuo mv zingx oc, ninh mbuo mingh hienx ganh nyungc. Ninh mbuo mingh zaangc zienh, ninh mbuo mingh guei baamh gen nyei jauv oc, mingh hienx ganh nyungc. Liuz Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nzaeng jienv meih mbuo. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh aqv, ninh mbuo bun ninh mbuo ganh hnyouv gunv. Mv baac sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Sienx Yesu nyei mienh naaic, benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, oix zuqc ei Ziouv bun ninh mbuo, ninh mbuo oix zoux haaix nyungc ei Ziouv nyei waac zoux, ei Ziouv nyei waac ziangh. So mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, mv sienx nyei mienh nor, ei ninh mbuo ganh hnyouv, zoux ei ninh mbuo ganh hnyouv. Sienx Yesu mienh mbuo ei Tin-Hungh nyei hnyouv, ei Tin-Hungh nyei waac. Singx Lingh oix mbuo zunv hnyouv, zunv dingc hnyouv ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh naaic dorh daaih beiv taux jaa oc, dorh daaih beiv taux jaa hnangv i hmuangv nor. Mv yiemc Ging-Sou naaiv hnangv nor beiv taux jaa nyei jauv. Hnangv i hmuangv nor, mbuo maaih longx nyei nzaeng, zeiz saah? Maaih longx nyei nzaeng nyei. Ging-Sou nyei waac ninh gorngv, Tin-Hungh bun meih mbuo nyei hnyouv, yiem meih mbuo hnyouv dauh nzaeng jienv meih mbuo. Singx Lingh nzaeng jienv mbuo naaic benx longx nyei nzaeng oc. Mv nyungc longx nyei nzaeng naaic hnangv mbuo i hmuangv nor, yie nzaeng jienv bun meih, bun meih hnangv nor, mv zeiz gorngv nzaeng jaax nyungc nzaeng, mv baac nzaeng jienv bun meih oc, weic zuqc haaix nyungc? Yie nzaeng jienv bun meih mv mingh pien, mv mingh dorngc. Wuov, mbuo buatc cing nyei Yesu gorngv nyei waac hnangv nor. Hnangv i hmuangv nor nzaeng jienv, mv mingh hanc, mv mingh pien, mv mingh pienx, mv mingh hienx. Mv gunv mbuo nyei waac hnangv nor gorngv baac, naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei maengc oc, i hmuangv naaic maaih longx nyei nzaeng. Se gorngv meih mbuo auv mbuo nqox mv nzaeng jienv mbuo nor oc, zien hnamv naaic zuqc maaih nyungc nzaeng nyei. Nyungc nzaeng naaiv maaih diuh jauv yiem mbu'ndongx oc. Maaih mienh baac nzaeng jiex ndaangc mingh nor, nzaeng dorngc mi'aqv, benx gunv mi'aqv oc. Janx nyei waac gorngv mv nyungc naaiv ganh nyungc mi'aqv. Jealousy naaiv ganh nyungc nyei. Mv baac mv nyungc naaiv ganh nyungc nyei. Mv nyungc naaiv benx longx nyei nzaeng goux jienv meih, cau fiem taux meih. Mbuo buatc cing Yesu gorngv nyei waac oc, heuc mbuo mv duqv guei baamh gen, mbuo mv duqv bun mienv, mv duqv bun zuiz gunv mbuo, weic mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo daaih. Mbuo duqv Yesu nyei, mbuo yienc daaih zuangv Yesu camv faaux. Mbuo zuqc zuangv Yesu camv faaux, zuangv baamh gen zoqc njiec, sienx fim biux mengh oc, mbuo caux Tin-Hungh hnangv haaix nor jiu tong, liuz mbuo caux mienh hnangv haaix nor jiu tong. Ih hnoi nyei hoc dauh naaic hnangv nor, sienx fim nyei mbiuv naaic hnangv nor, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong liuz nor, mbuo caux mienh hnangv nor jiu tong. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, da'nyeic nyungc, ginv maiv guei baamh gen, ginv caux Ziouv jiu tong. Mbuoqc Ziouv oc, mbuoqc Ziouv nyei mienh biux mengh taux sienx fim. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'6 yiemc mingh taux 12 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mv baac ninh yaac jaa ceix en camv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun ganh nyiemc faix nyei mienh. Hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Da'yietv nyungc mbuo zoux oc, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Mbuo jangx jienv oix zuqc, oix zuqc wuov joux waac. Oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo. Oix zuqc mingh nitv fatv, nitv jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Oix zuqc nzaaux nzengc mbuo nyei buoz, i diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Oix zuqc nzaaux, zuqc nzauh haic, bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Meih mbuo kuh jatv oix zuqc goiv daaih nyiemv. Meih mbuo youh nzauh, mbuo njien-youh orn-lorqc oix zuqc goiv daaih youh nzauh. Oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Mbuo buatc nyei oix zuqc. Mv ginv guei baamh gen nyei mienh, ginv caux Ziouv jiu tong mienh naaic, ninh mbuo oix zuqc hnangv nor. Tin-Hungh Singx Lingh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv, Tin-Hungh ganh bun qaqv mbuo oix mbuoqc. Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo, Tin-Hungh kuinx mbuo, heuc mbuo oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Maiv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh maiv haih ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, nduov mbuo nyei hnyouv hanc nyei. Naaiv hnangv nor, mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nor, mienh nduov mbuo hungh hec gorx, nduov mbuo hanc nyei jauv naaic. Mienh gorngv dien hnangv mbuo hungh hec gorx hanc orqc, waac sic naaic. Kungx mbuoqc Tin-Hungh haih hingh jiex hnyouv hanc baamh gen nyei jauv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, sorng mbuo buatc mienh mv guei baamh gen mienh, meih naaic gaax zoux haaix nyungc orqc? Yietc nyungc mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Hnangv haaix nor mbuoqc Tin-Hungh orqc? Yaagorpc ninh gorngv oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh. Nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh orqc, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, zuqc daux gaux, zuqc caux Ziouv gorngv waac. Nitv fatv Tin-Hungh naaic hnangv nor, caux Ziouv jiu tong nyei mienh, muangx Ziouv orqc, yiem Ging-Sou, caux Ziouv gorngv waac yiem mbuo daux gaux, mingh nitv fatv Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Oix zuqc nzauh, oix zuqc nzaaux nzengc buoz. Ninh gorngv da'nyeic nyungc, mbuo mienh nyei fingx naaic hnangv nor, mbuo maaih wuon-baengc nzaaux buoz mv zeiz lorqc. I^saa^laa^en fingx naaic ninh mbuo mengh baeqc gorngv joux waac heuc nzaaux buoz nor, ninh mbuo hiuv duqv nzaaux buoz maaih eix leiz gorngv ninh mbuo zuqc nyiemc ganh nyei zuiz, oix zuqc fioux ganh cing-nzengc daaih. Hnangv da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'betv yiemc mingh taux da'juov yiemc, nyiemc ganh nyei zuiz. Nzaaux buoz naaic maaih eix leiz gorngv mbuo buatc buoz naaic maaih la'fapv la'hopv orqc, maaih nie la'hopv, maaih ziex nyungc oix zuqc nzaaux nzengc daaih. Heuc mbuo zuqc nzaaux nzengc mbuo nyei buoz. Oix zuqc nzauh, oix zuqc nzauh hnyouv mun taux zuiz. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo zuqc bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Mbuo buatc jiex mienh zoux zuiz liuz ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyiemv nyei. Camv nyei zoux zuiz liuz pienx bun mienh. Camv nyei zoux zuiz liuz guaix mienh. Zoqc nyei gengh hnyouv mun taux zuiz oc. Zien nyiemc zuiz mienh naaic, ninh mbuo mv nzauh taux mienh gorngv taux haaix nyungc, mv nzauh taux mienh buatc haaix nyungc, ninh mbuo gengh bungx sing bungx qiex nyei nyiemv taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zuiz naaic dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh, ninh mbuo mv nzauh taux mienh buatc nyei sic. Zien nyiemc zuiz naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv, Ov, meih buatc liuz yie, yie dorngc meih, yie nyiemc zuiz, tov zuiz oc. Tov liuz i norm hlaax nyieqc hnangv aengx zoux nzuonx mingh zoux aqv. Mv zeiz oc. Naaic mv zeiz hnyouv mun taux zuiz dorh Ging-Sou njaaux nyei. Oix zuqc nzauh hnyouv mun taux zuiz, oix zuqc bungx sing bungx qiex nyiemv. Zuiz se mv zeiz kuh jatv nyei sic. Zuiz naaic se nzauh nyei sic oc. Mbuo buatc ih jaax hnoi mbuo buatc mienh gorngv jatv taux zuiz nyei jauv, mienh ceng taux zuiz nyei jauv, naaic mv zeiz jatv oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo jatv nyei mienh oix zuqc goiv nzuonx daaih benx youh nzauh eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo laaic duqv mbuo jatv taux zuiz nyei jauv, mbuo zuqc nzauh taux zuiz nyei jauv, oix zuqc yiem Ziouv nza'hmien nyiemc ganh zoux faix. Ninh gorngv, Yiem Ziouv nza'hmien ninh ganh zoux faix naaic buatc ganh hnangv Tin-Hungh buatc nor. Mbuo se mv zic oc, mv zic duqv haaix nyungc cuotv liuz Tin-Hungh en. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ziangh fai daic yietc diemv qiex hnangv oc. Mbuo mv maaih jaax-zinh. Mbuo maaih jaax-zinh naaic, Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv, mv dungx laaic duqv mbuo maaih haaix nyungc jaaix jienv oc. Sorng mbuo buatc duqv mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh nza'hmien nor, mbuo mv nangc nzauh taux mengh nyei jauv. Mv nzauh taux mengh dauh nyei jauv weic zuqc haaix nyungc oc? Qiex dangx oc, Tin-Hungh mv bun diemv qiex, meih zungv mv maaih qiex. Mbuo oix zuqc buatc Ziouv oc. Mbuo buatc mbuo ganh yiem Ziouv nyei m'zing hnangv Ziouv buatc mbuo nor. Mbuo nyei jaax-zinh naaic weic zuqc Ziouv zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv hnangv. Ninh njoux mbuo, zuoqc mbuo nza'haav cuotv liuz naaic mbuo mv maaih. Mbuo buatc lungh ndiev mienh oc, ninh mbuo zoux hungh, ninh mbuo maaih jien, maaih fouv, maaih zinh nyaanh, maaih ziex nyungc oc. Liemh zeih nduqc dangh haih ndortv njiec ndo jiex, faaux duqv hlang jiex nyei mienh ndortv njiec gauh hlang jiex oc, gauh ndo jiex dorngx. Kungx sienx Ziouv nyei waac bun mbuo haih mv guei baamh gen, bun mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh, weic mbuo oix zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv 1 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 7 yiemc, hoqc linc gan longx Tin-Hungh mienh bun mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Sienx Yesu nyei mienh ih zanc oc, mbuo yiem naaiv lungh ndiev fai yiem naaiv baamh gen, mbuo buatc taux camv nyei mbuo mauv. Mbuo nyei maengc mbuo buatc mbuo ziangh daaih mv doix-diuc taux Tin-Hungh oix mbuo mauv nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc mauv yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei ga'naaiv. Yie naaic gaax mbuo oc, jiex daaih wuov hnyangx mbuo haaix dauh muangx yietc buonv Ging-Sou? Fai gorngv jiex daaih wuov hnyangx mbuo haaix dauh doqc yietc buonv Ging-Sou? Fai gorngv jiex daaih wuov hnyangx mbuo haaix dauh hnoi-hnoi doqc Tin-Hungh nyei waac? Mbuo hnoi-hnoi jangx jienv taux Tin-Hungh daux gaux. Mv deix naaiv naaic taux mbuo, bun mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc oc. Mbuo mauv taux tin-dorngh nyei ga'naaiv fai mbuo mauv taux baamh gen nyei ga'naaiv? Naaiv mbuo dau. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv oc, ninh gorngv taux mbuox mbuo, gorngv heuc mbuo mv dungx guei baamh gen, weic zuqc Yesu ninh mv guei baamh gen. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc hnamv taux yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei jauv, mv zeiz hnamv taux baamh gen nyei jauv. Jiex daaih norm hnyangx oc, wuon-baengc ndongc naaiv seix yiem mbuo lungh ndiev, bun mbuo haih fingx jiex daaih deix hnamv taux mbuo ganh nyei maengc yiem naaiv baamh gen nyei fai, fai gorngv hnamv taux yiem wuov hoz nqaang nyei wuov hingv yiem mbuo nyei maengc. Yiem ih jaax hnoi mbuo buatc oc, sienx Yesu mienh, ninh mv daan guei baamh gen, zunc baamh gen nyei jauv, mv baac zuotc baamh gen nyei ziex nyungc. Mbuo buatc zuqc mienv nduov ninh mbuo ziex nyungc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan, yaac haih goiv yienc, goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. 2 Ko^lin^to Sou 11 zaang 14 yiemc. Mbuo buatc zuqc mienv nduov, zuqc mienh nduov. Yiem naaiv norm baamh gen oc, baamh mienh oix lorz njien-youh, mv baac lorz dorngc dorngx. Maaih mienh laaic duqv gorngv guei baamh gen nor bun mbuo haih maaih orn-lorqc. Guei baamh gen oc, mbuo jangx maaih mienh gorngv laaic duqv ninh mbuo maaih nyaanh camv. Mbuo buatc taux maaih ga'naaiv camv, maaih cie camv, maaih biauv camv, maaih ziex nyungc bun mbuo maaih orn-lorqc. Se gorngv mbuo zingx nyei bun mbuo ganh nor, mv gunv ndongc haaix camv mbuo maaih, jaa maaih, mbuo hnyouv jaa kungx. Cuotv liuz mbuo zien-zien maaih orn-lorqc yiem Yesu Giduc, dongh mbuo mingh fatv Tin-Hungh nyei nza'hmien, nitv fatv Tin-Hungh. Yie gorngv mv zeiz gorngv taux mbuo lorqc, yie gorngv taux yie ganh. Zinh ndaangc yie faix oc, duqv norm cie-ping geh, yie haiz maaih orn-lorqc gorx, weic zuqc mienh mv maaih cie-ping, yie maaih norm cie-ping. Mv baac liuz nqa'haav taux Meiv Guoqv bun duqv norm loz-cie niouv, haiz maaih orn-lorqc gorx nor hnangv nor oc. Mv baac orn-lorqc i ziex caamx, yie gorngv eix leiz bun mbuo mangc nor, i ziex caamx hnangv, liemh mv maaih orn-lorqc mi'aqv. Hnamv daaih duqv norm siang-cie niouv nor duqv aqv, 21 hnyangx oc, duqv norm siang-cie daaih. Ih zanc mv haiz maaih orn-lorqc weic cie. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, baamh gen nyei ga'naaiv naaic mv haih bun mbuo maaih orn-lorqc. Zien maaih orn-lorqc jiex nyei mienh naaic, ninh mbuo mingh nitv fatv Ziouv, yiem Ziouv nyei nza'hmien nyei mienh, ninh mbuo maaih orn-lorqc jiex. Yesu heuc mbuo mv dungx guei baamh gen, weic zuqc kungx yiem Ziouv bun mbuo baamh mienh haih maaih buangv hnyouv buangv eix. Yo^han Sou 10 zaang 10 yiemc porv jienv mengh mbuox mbuo hnangv nor. Mv gunv mienh maaih camv oc guei baamh gen, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mv dungx bun naaiv nyungc sic, naaiv nyungc jauv nduov mbuo oc. Mbuo horpc zuqc zuotc, horpc zuqc zunc nyei jauv naaic Tin-Hungh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, naaiv mv zeiz gorngv taux, Yaagorpc mv zeiz gorngv taux bun mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv horpc zuqc zunc zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mbuo horpc zuqc zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zoux. Weic naaiv oc, da'faam nyungc, ginv maiv guei baamh gen nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc, zoux haaix nyungc mbuo mv horpc zuqc ginv guei baamh gen? Weic zuqc mbuo nyei maengc hnangv mouc nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo nyei maengc hnangv mouc nor. Mbuo oix zuqc mangc gaax haaix nyungc jaaix caux haaix nyungc jienv, Liuz mbuo zuqc longc mbuo nyei maengc, longc zengc njiec nyei maengc zoux dongh wuov nyungc jaaix, wuov nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv zaqc mbuox mbuo, yie mv buatc jiex haaix dauh yiem nyei seix zaangc. Yie buangh mienh camv nyei oc. Ninh mbuo taux ninh mbuo setv mueiz ziangh hoc ninh mbuo gorngv, feix duqv nyei biauv hlo deix, feix duqv yie maaiz duqv juqv siec norm biauv, feix duqv yie maaih juqv siec norm cie, feix duqv yie maaih naaiv maaih wuov, yie mv haiz jiex haaix dauh gorngv. Mv haiz jiex haaix dauh gorngv. Mv baac yie haiz mienh camv nyei ninh gorngv, feix duqv yie longc ziangh hoc weic Ziouv, feix duqv yie longc ziangh hoc weic nyei hmuangv doic, feix duqv yie longc ziangh hoc caux Ziouv, feix duqv yie longc ziangh hoc caux hmuangv doic. Zien sienx Tin-Hungh mienh aah, haaix dauh yie buatc taux hnangv nor. Naaiv jienv gorngv, haaix nyungc horpc zuqc benx jienv benx jaaix bun mbuo, mbuo oix zuqc zoux wuov nyungc benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic, kungx Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Mbuo nyei maengc se hnangv tauv nzunc qiex. Ging-Sou ninh gorngv oc, Yopv da'7 zaang da'7 yiemc, Singx Nzung Sou 102 da'3 yiemc ninh gorngv, mbuo nyei hnoi-nyieqc hnangv douz-sioux mitc nor. Ging-Sou maaih waac beiv taux ninh gorngv mbuo nyei maengc hnangv douz-sioux, hnangv tauv nzunc qiex nor. Siepv gorqv yie gorngv ziangh fai daic yietc diemv qiex, weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Yopv Sou da'7 zaang da'7 yiemc, mbuo nyei maengc hnangv yietc diemv qiex nor hnangv. Mbuo laanh laanh mienh mv hiuv duqv gorngv mbuo ganh nyei maengc haaix hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor, hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, tov Ziouv njaaux mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc. Haaix nor tov Ziouv njaaux mbuo hiuv duqv mbuo nyei hnoi-nyieqc oc. Maaih eix leiz gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo ziangh duqv ndongc haaix ndaauv, mv baac ih hnoi haih benx mbuo nqa'haav laai hnoi, mbuo zuqc zoux dongh jienv jaaix jiex nyungc bun mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh ninh gorngv, meih yiem naaic ndoqv-hlen nduov fatv. Meih yiem ndoqv-hlen naaic fatv oc, maaih i norm domh ndoqv yiem mbuo laangz, maaih lomc nduov fatv, meih caux nyungc mingh mbatc mbiauz, mv zuqc mingh wuov zanc-zanc mingh buonv orv oc. Yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei, ninh njaaux yietc nyungc yie, njaaux yie hiuv duqv saauv yie nyei hnoi-nyieqc. Yie mv oix gorngv yie maaih maengc camv gorx zueiz jienv jiex ndoqv, ziangh hnoi zueiz jienv jiex ndoqv, funx daaih jiex daaih norm hlaax nyieqc yie zueiz jiex ndoqv biaa nzunc. Yie mv oix hnangv nor, zueiz jienv jiex ndoqv biaa nzunc nyei hnoi mv baac yie liemh zungv koi biaa nzunc Ging-Sou. Yie mv oix hnangv nor. Liuz ninh gorngv, meih zungv mv mbatc mbiauz aah, yie naaic ndoqv. Naaic yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie mv gorngv ndongc muonc ndongc naaic, mv baac yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei, mv baac maaih mienh bun nyei. Mv baac zien nor mv zeiz gorngv hnangv nor, zien sic naaic mv zeiz gorngv yie mv oix mingh mbatc, sienv duqv maaiz 50 ndorn ninh nyei license mbatc, mv zeiz. Weic zuqc yie nyei hnoi-nyieqc naaiv jaaix gorx yietc hnoi jiex hnoi naaic. Yaakopv ninh gorngv oc, yiem Yaakopv Sou da'4 zaang 13 yiemc taux 17 yiemc gorngv, gorngv naaiv deix waac nyei mienh muangx maah! Meih gorngv, ih hnoi fai njang hnoi yie mbuo oix mingh naaiv norm zingh fai wuov norm zingh, yiem wuov yietc hnyangx fai zoux deix saeng-eix. Mbuo haiz mienh gorngv naaic camv gorx oc, yiem mbuo gin lungh ndiev naaic. Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Maengc hnangv mouc dongh naaiv oc. Meih mbuo horpc zuqc gorngv, se gorngv Ziouv nyei za'eix, yie mbuo haih ziangh jienv zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc. Mv baac meih mbuo ceng-hlo bungx waac-maux, bungx naaiv nyungc domh waac yietc zungv se orqv nyei sic fai gorngv orqv haic. Hnangv naaic, haaix dauh hiuv duqv ninh horpc zuqc zoux nyei kuv sic ninh maiv zoux, wuov dauh ziouc maaih zuiz aqv. Maengc hnangv mouc. Zoux haaix nyungc oc, mbuo nyei maengc naaic, zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc ginv guei baamh gen, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic hnangv mouc nor, mbuo nyei maengc hnangv tauv yietc diemv qiex nor, mbuo nyei maengc hnangv dien douz-sioux nor. Maengc hnangv mouc jiex siepv, oix zuqc maiv dungx laaic duqv gorngv mbuo maaih njang hnoi. Meih mbuo mv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix hnangv haaix nor. Maiv dungx bungx waac-maux gorngv maaih oix zoux naaiv zoux wuov, mingh naaiv mingh wuov oc. Yietc hnoi maaih hnoi gaux. Mbuo camv nyei mbuo buatc taux, zorqv mbuo yietv jiez gorn hnangv nor cuotv Tin-Hungh za'eix, mbuo buatc taux maengc naaic mbuo hnangv haaix nor mbuo buatc aqv, leih Tin-Hungh go. Maengc se hnangv mouc oc, jiex siepv nyei oix zuqc, oix duqv Ziouv, mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei za'eix. Ziouv nyei za'eix oc, se yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou, oix zuqc hiuv duqv haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux nyei benx kuv sic. Ninh gorngv haaix dauh hiuv duqv haaix nyungc kuv sic maiv zoux, se zoux zuiz. Maaih deix mienh ninh mbuo hiuv duqv gorngv oc, haaix nyungc zuiz yie mv zoux, zoux nor zoux zuiz. Ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc ninh mbuo hiuv duqv horpc zuqc zoux nyei, ninh mbuo mv zoux yaac benx zuiz. Mv zeiz gorngv horpc zuqc mv duqv zoux nyei zoux benx zuiz hnangv oc. Mv baac horpc zuqc zoux nyei mv zoux yaac benx zuiz nyei. Maaih camv nyei oc, naaic mv zeiz zuiz jauv, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo horpc zuqc zoux nyei, mv baac mbuo mv zoux naaic benx zuiz nor. Ninh gorngv oc, haaix nyungc mbuo horpc zuqc benx kuv sic nyei. Kuv sic haaix nyungc oc, horpc zuqc benx kuv sic nyei mbuo mv zoux se benx zuiz. Maaih camv nyei mbuo zaah mangc gaax, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv mbuo mangc taux naaiv, naaic kuv sic nyei jauv niaa, yie mv zoux oc. Yie hiuv duqv naaic horpc zuqc zoux nyei mv zoux ni. Maengc se hnangv mouc nor jiex siepv nyei oc. Ziangh seix zoux nyei sic hnamv taux hoz nqaang fai yietc liuz. Maiv dungx douh minc zinh zoux nyei sic ih zanc haih duqv nyei oc. Oix zuqc mangc taux nqa'haav hingv nyei ziangh hoc. Mbuo nyei hnamv hnangv Baulo gorngv nyei fai oc, meih mbuo zungv caux Giduc nangh daaih, meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx wuov bung, wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc. Oix zuqc zunv hnyouv hnamv taux gu'nguaaic sic. Jang ninh mbuo gorngv taux gorngv zunv hnyouv hnangv mbuo zunv hnyouv bun mbuo nyei auv, zunv hnyouv maaih diuc diuc hnyouv hnangv mbuo buatc taux oc, heuc mbuo mv dungx maaih hieh hnyouv nor oc. Jang ninh gorngv mbuo maaih hieh hnyouv nyei mienh, mbuo guei baamh gen. Heuc mbuo mv dungx maaih hieh hnyouv nyei mienh, mbuo zuqc maaih zunv dingc hnyouv. Zunv dingc hnyouv hnamv taux gu'nguaaic nyei sic. Hnamv taux gu'nguaaic sic maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Maaih mienh camv gorngv longc ninh mbuo ziangh hoc hnamv taux baamh gen nyei jauv oc. Baamh gen haaix nyungc, baamh gen nyei ga'naaiv haaix nyungc, maaih nyei ga'naaiv haaix nyungc oc. Se gorngv mbuo longc ziangh hoc ndongc naaic camv liuc leiz taux yiem tin-dorngh nor, mbuo nyei maengc sung camv nyei. Mbuo yaac buatc ziex nyungc ganh nyungc nyei, mbuo nyei perspective ganh nyungc nyei. Oix zuqc hnamv yiem tin-dorngh, Tin-Hungh nyei dorngx, mv zeiz hnamv yiem naaiv baamh gen nyei dorngx nyei ga'naaiv. Weic mbuo nyei maengc hnangv mouc jiex siepv oc. Yaakopv ninh donv taux butv-zoih mienh, mauv oix butv-zoih, mauv oix duqv nyaanh zoux waaic oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yaakopv Sou 5 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc, Butv-zoih mienh aac, muangx yie gorngv oc. Oix zuqc weic meih mbuo oix buangh nyei kouv naanc bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv. Meih mbuo nyei zinh zoih yaac yuqc nzengc, lui-houx yaac zuqc gaeng ngaatc waaic nzengc. Meih mbuo nyei jiem-nyaanh jiex nzingx nzengc. Naaiv nzingx zoux zorng-zengx bun cing meih mbuo dorngc. Nzingx yaac oix hnangv douz nor buov nzengc meih mbuo nyei sin. Jangx jienv zuqc buov nyei mienh hnangv nor, zuqc buov daaih dingc zuiz oc. So deix mienh naaiv deic nyuoqc, ndortv deic nyuoqc oc. Ninh gorngv taux gorngv zuqc douz buov mbuo nyei sin. Ninh gorngv taux gorngv hnangv nor, ninh gorngv taux meih mbuo, ninh gorngv taux gorngv naaiv nzingx zoux zorng-zengx bun cing mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dorngc. Nzingx yaac hnangv douz nor buov nzengc mbuo nyei sin. Yiem naaiv deix nqa'haav laai nyei hnoi meih mbuo kungx siou jienv zinh zoih hnangv. Meih mbuo maiv koi gong-zinh bun tengx meih mbuo zoux ndeic nyei mienh. Naaiv deix gong-zinh heuc jienv gox meih mbuo muangx gaax, tengx meih mbuo siou gaeng-zuangx nyei mienh nyei qiex faaux taux Nernh Jiex nyei Ziouv nyei m'normh. Mbuo buatc zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac wuov oc, maaih dauh mienh daix ninh youz. Daix ninh youz ninh laaic duqv bingx duqv jienv. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, ninh nyei qiex, ninh nyei nziaamv heuc taux naaiv Nernh Jiex oc. Mbuo pienx oc, mbuo pienx mienh duqv nyaanh daaih liuz, ninh mbuo gorngv nyei Nernh Jiex m'normh haiz taux nzengc. Meih mbuo yiem seix zaangc kungx nyanc longx hopv longx, zaaux henh mbienx hnangv. Naaiv se hnangv uix ganh junc zuov zuqc daix wuov hnoi. Naaiv hnangv saeng-kuv nor wuov, mbuo uix ninh mbuo junc daaih liuz, maaih hnoi mbuo daix dungz aqv oc. Ninh gorngv taux naaiv, naaiv se gorngv mbuo mangc taux naaiv haeqv mbuo nyei oc, mbuo zuqc haeqv naaiv dongh naaiv. Mv zeiz gorngv mingh dieh norm dorngx oc, mingh zoux gemh fai zuqc haeqv, mv zeiz gorngv mingh ndau janx liouv cie zuqc haeqv, mv zeiz oc. Tin-Hungh nyei waac horpc zuqc bun mbuo sin zinx zuqc haeqv. Meih mbuo dingc zuiz, ninh gorngv meih mbuo dingc zuiz yaac daix kuv mienh, ninh yaac maiv mangc meih mbuo, ninh yaac maiv ngaengc meih mbuo. Mv deix butv-zoih mienh mv daaih gorngv zoux hoic, zoux pienx, zoux pien, mauv zinh nyaanh, hanc butv-zoih, hanc baamh gen, za'gengh maiv lamh longc oc. Ninh gorngv eix leiz naaic, weic maengc jiex siepv hnangv mouc. Maengc jiex siepv hnangv mouc, mbuo mv duqv zoux wuov deix oc, weic oix butv-zoih siepv-siepv nyei zoux waaic sic, zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc. Sienx fim biux mengh yiem longc duqv horpc ga'naaiv, longc duqv horpc, lorz duqv horpc zinh nyaanh. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, mbuo maaih sienx fim nor, mbuo longc duqv horpc zinh nyaanh, mbuo yaac lorz duqv horpc zinh nyaanh. Mv baac se gorngv oc, mbuo oix butv zoih, mbuo oix butv zoih oc, liuz zoux waaic sic. Ninh gorngv mbuo oix zuqc buangh zuqc kouv naanc, bungx-sing, bungx qiex nyiemv. Deix baav yiem naaiv baamh gen mbuo mv zuqc buangh oc. Maaih deix gorngv buatc deix mienh zoux yiem naaiv baamh gen mv buangh haaix nyungc oc. Naaiv ninh mv zeiz gorngv taux kungx yiem baamh gen oc, deic nyuoqc. Yiem zuqc deic nyuoqc zuqc douz buov jienv, bungx sing bungx qiex nyei nyiemv oc. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Bungx sing bungx qiex nyiemv, meih nyei zinh zoih zinh nyaanh zuqc yuqc nzengc, lui-houx zuqc gaeng ngaanc nzengc haaix nyungc oc. Mbuo doqc Laauc Yaangh Sou oc, yiem deic nyuoqc haaix nyungc oc, gaeng yietc liuz mv daic nyei dorngx nyanc jienv meih. Douz yietc liuz mv daic nyei ga'naaiv buov jienv meih yiem wuov yiemh gen deic nyuoqc. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Lui-houx zuqc gaeng ngaatc waaic nzengc. Naaiv mv zeiz gorngv meih souv jienv ndau gaeng gauh ngaatc meih lui-houx, mv zeiz lorqc. Ninh gorngv jiem nyaanh jiex nzingx nzengc. Naaiv nzingx zoux zorng-zengx bun cing gorngv mbuo dorngc. Nzingx yaac hnangv nor, mv deix douz buov qui nzengc oc. Ninh gorngv nzingx yaac oix hnangv douz nor buov nzengc. Buov nzengc haaix nyungc oc? Mv zeiz buov nyaanh. Buov nzengc meih mbuo nyei sin. Buov nzengc mbuo nyei sin oc. Naaiv mv zeiz gorngv taux gorngv yiem naaiv baamh gen oc, meih zoux deix zuqc douz buov oc. Naaiv gorngv taux deic nyuoqc. Deic nyuoqc oc, zuqc douz yietc liuz mv daic douz buov jienv. Zinh zoih yuqc jiex nzingx douz buov yietc zungv oc, bun cing gorngv baamh mienh funx jaaix nyei, mv baac liemh zeih haih huv haih mietc nzengc. Yiem naaiv setv mueiz nyei hnoi fai nqa'haav laai nyei hnoi oc, meih mbuo siou haaix nyungc? Yaakopv ninh gorngv yiem setv mueiz nyei hnoi oc, mbuo siou, mbuo camv nyei oc, siou zinh nyaanh. Mbuo siou zinh nyaanh oc. Mbuo siou zinh nyaanh. Hnangv naaic mbuo ni oc, mbuo siou haaix nyungc? Sienx Yesu mienh. Mbuo siou haaix nyungc? Meih mbuo hoic, mbuo hoic mienh weic bun mbuo duqv zinh zoih, fai mbuo zoux longx bun mbuo duqv zinh zoih. Naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mangc Ging-Sou naaic ninh mengh gorngv zoux longx mienh duqv zinh zoih, mbuo longc mbuo nyei qaqv maaic qaqv duqv zinh nyaanh. Yaakopv gorngv naaiv deix butv-zoih mienh mv daan zoux waaic duqv zinh nyaanh, ninh mbuo pienx mienh, ninh mbuo pienx gong-zinh, zoux hoic kuv mienh, daix kuv mienh. Ih jaax mbuo buatc cing gorx yiem mbuo deic-bung, yie mv zuqc gorngv muonc, mv zuqc gorngv mengh. Yiem baamh gen, mv guei baamh gen se lingh wuonh nyei jaax, lingh wuonh mborqv nyei jaax. Mbuo haih yiem naaiv baamh gen, mv baac mv guei baamh gen, hnangv nzangv yiem wuov wuom-domh, mv baac mv bun wuom bieqc nzangv gu'nyuoz. Hnangv mienv zanc-zanc doix-dekc Tin-Hungh oc. Mienv zanc-zanc lorz qangx daaih yuoqc mbuo, baeng mbuo, oix mbuo gan mienv oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ginv, ginv gan Yesu, ginv gan longx Yesu. Weic naaiv Yesu gorngv, Yie mv guei baamh gen, meih mbuo yaac maiv guei baamh gen. Tov Zaangc Diex bun ninh mbuo mv guei baamh gen hnangv yie maiv guei baamh gen nor. Mienv nyei hungh, Saadaan oc, dorh ziex nyungc daaih seix mbuo, nduov mbuo, yuoqc mbuo guei baamh gen. Hnangv Yesu zuqc seix nyei ziangh hoc, ninh longc Ging-Sou dau mienv. Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Mbuo yaac zuqc fih hnangv nyei oc, oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou, oix zuqc ei Ging-Sou liuz dorh Ging-Sou daaih doix-dekc, weic zuqc mbuo zanc-zanc yaac haih zuqc mienv oc daaih nduov mbuo, yuoqc mbuo, bun mbuo haih guei baamh gen. Hnangv Yesu daux gaux weic ninh nyei sai-gorx mbuo nor, yie nyei daux gaux weic mbuo yaac fih hnangv nyei. Tov Zaangc Diex oc, bun mbuo yiem jienv naaiv baamh gen nyei, mv baac bun mbuo haih biaux ndutv hiuang orqv wuov dauh mienv nyei hungh, bun meih mbuo maiv guei baamh gen, hnangv Yesu nor mv guei baamh gen. Yesu tov Zaangc Diex hnangv nor beu mbuo, yie yaac fih hnangv nyei oc, tov Tin-Hungh beu jienv mbuo, bun mbuo haih cuotv naaiv norm baamh gen oc. Mbuo yiem jienv naaiv nyei mv baac mbuo mv zeiz baamh gen, mv zeiz naaiv nyei baeqc fingx, mbuo tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo mv dungx hnamv taux minc zinh ih zanc seix zaangc oc, mbuo hnamv taux tin-dorngh. Mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh, sienx Yesu mienh. Zorqv mbuo mv sienx tin-dorngh, mbuo mv sienx Tin-Hungh oc. Zorqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, sienx maaih tin-dorngh mienh, mbuo hnangv haaix mingh tin-dorngh? Naaiv mbuo buatc taux mbuo gengh zuqc hnangv nzangv nor, dongh mbuo yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc mbuo zuqc hnangv nzangv nor, mbuo zuqc yiem wuom nyei, yiem wuom-domh gu'nguaaic, yiem koiv gu'nguaaic nyei. Mv baac mbuo zuqc haih mbiouh jienv mingh nzunc baav mbuo maaih domh wuom-laangc daaih hoic mbuo, domh nziaaux daaih hoic mbuo, bun mbuo nyei nzangv mingh mingh daaih daaih, mbiouh mingh daaih, maaih ziex nzunc zungv mbuo zungv haih mbienv nyei, wuom zungv haih bieqc nzangv gu'nyuoz nyei, mbuo zungv haih zemh nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo bun Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo, zoux nzangc-ziouv, bun Yesu zoux nzangc-ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc oc, mv gunv maaih haaix nyungc domh nziaaux daaih, Mbuo nyei maengc oc, maaih Singx Lingh gunv jienv, maaih Singx Lingh zanc-zanc beu jienv mbuo, mbuo mv zuqc nzauh taux wuom-laangc nyei jauv. Wuom-bieqc ndorn deix nyei maaih deix naaic oc, mbuo haih sortv duqv nqaai nyei, nyutc haih puix duqv nqaai nyei. Mv baac mbuo nyei nzangv tong. Mv baac se gorngv mbuo mv faix fim oc, mbuo bun mbuo nzangv guinh jienv mingh zong zuqc la'bieiv tong nor, mbuo nzangv ndongc haaix ndortv ziangx. Yesu mienh oc, hnangv nzangv yiem wuom-domh. Wuom weih gormx nzengc mbuo nyei nzangv. Ih zanc naaiv baamh gen oc, baamh mienh ziex nyungc weih gormx nzengc mbuo, yiem mbuo laangz, yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yiem jienv naaiv oc, maaih ziex nyungc weih gormx nzengc mbuo. Mv baac mbuo mv dungx bun wuom bieqc, mv dungx bun ninh mbuo zoux nyei sic daaih yuoqc zuqc mbuo, mv dungx bun ninh mbuo zoux nyei sic daaih bun mbuo hanc zuqc, bun mbuo guei zuqc dongh ninh mbuo zoux nyei. Mv gunv mbuo nyei maengc zuqc koiv yiem wuom-laangc buonc mingh buonc daaih, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo zuqc maaih mv norm hieqv an jienv ga'ndiev wuonv nyei. Mbuo maaih nzangv mienh mbuo hiuv duqv mv norm hieqv hlo nyei wuonv nyei nor, mv gunv gorngv nzangv dongz deix mingh mv baac mbuo mv leih go dorngx. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih norm hieqv bungx njiec ga'ndiev mingh nyau jienv ga'ndiev wuom-ndoqv nor, zaih dangh nziouv zanc mbuo nzangv torngx wuov jiex zong wuov jiex njongc mi'aqv. Ih jaax hnoi oc, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc wuon-baengc cuotv daaih, mbuo buatc taux oc, hoic taux ziex nyungc mienh. Mv baac mbuo se, mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv oc, mbuo nyei kaux naaic haaix dauh? Tin-Hungh. Mbuo mv guei baamh gen nyei jauv. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh zoux nyei sic. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo haih ginv guei baamh gen. Mv gunv maaih wuon-baengc cuotv daaih, maaih sic cuotv daaih, maaih mienh zoux haaix nyungc baac oc, mbuo mv guei ninh mbuo zoux nyei, weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mbuo mv mangc taux minc zinh, mbuo mangc taux hoz nqaang nyei sic. Weic naaiv mbuo zuqc laengz zingh Yesu Giduc lengc jeiv nyei daux gaux weic mbuo, bun mbuo zuotc ninh nyei nyungc mv guei baamh gen, yaac tov Zaangc Diex beu jienv mbuo, bun mbuo haih biaux ndutv mienv nyei hungh nyei forng. Mienv nyei hungh, mbuo buatc taux ninh longc ziex nyungc diuh gaeng daaih mbatc nduov mbuo, nduov mbuo ngaatc, kuangx mbuo. Mbuo zuqc faix fim nyei, mv dungx bun diux kuangx zuqc mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei oc, baamh gen dorh ziex nyungc daaih kuangx mbuo, dorh ziex nyungc daaih nduov mbuo guei, daaih yuoqc mbuo. Yie buatc maaih dauh mienh an fangx faaux, ninh gorngv ninh mbuo zorqv duqv 1000 norm jauv-korngc, mv hiuv duqv zorqv daaih nyanc fai zorqv daaih mingh mbatc mbiauz oc. Zorqv daaih ndui-ndui nyei daaih ziex tongv ziex tongv nyei an jienv wuov oc. Ninh mbuo zaangh duqv nduqc camv daaih. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo dorh mingh nduov mbiauz oc, weic zuqc mbiauz nyanc nyungc gaeng. Mbiauz hiuv duqv gorngv gaeng, nyungc gaeng naaic yiem wuom nyei ga'naaiv. Mv baac maaih hnoi norm gaeng yiem guaix lungh ndaix ndortv njiec daaih. Mv baac mbiauz corc mingh ngaatc nyei. Zoux haaix nyungc? Zorqv hiuv duqv mbiauz naaic ninh mbuo yiem ndoqv nyei mienh, ninh mbuo buatc nyungc gaeng yiem ndau ndoqv nyei, ninh mbuo zuqc zunc nyanc nyei oc. Jauv-korngc yiem ndau ndoqv ninh mbuo zunc lorz nyei. Mv baac ninh mbuo mv oix mingh lorz, ninh mbuo buatc lungh ndortv njiec daaih, ninh mbuo laaic duqv duqv longx haic. O, daaih yiem guaix liouc njiec daaih nyei fuqv mv bei. Morngx nzuih zipv norm gaeng oc, zipv norm jauv-korngc liuz, haiz mienh fengx oc, maaih yietc ga'naaiv kuangx jienv mbuo tinx duqv oix daic nyei, tinx jienv cuotv. Maaih ziex dauh oc, mbuo laaic duqv gorngv, O, naaiv daaih Tin-Hungh fuqv mv bei lorqc, Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo hnangv nor mv bei lorqc. Yie haiz maaih deix sienx Yesu mienh hnangv gorngv oc. Liuz aqv daaih zuqc diux kuangx jienv oc, tinx jienv cuotv. Tinx duqv ndutv wuov deix oc, jaang baeng ndutv nzengc maaih, nzuih baeng ndutv nzengc maaih, hnangv mbiauz nor oc. Tinx ndutv wuov deix oc, taux ndoqv hlen zuqc mienh nyanc, zuqc daic oc. Sienx Yesu mienh Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Yaagorpc Sou ninh donv taux mbuo oc. Gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh, mbuo ginv mv guei baamh gen. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen hnangv mouc nor jiex siepv gorx. Mbuo mv dungx yiem naaiv minc zinh zoux nyei liuz bun mbuo yietc seix zuqc hoic. Mv baac mbuo zuqc yiem naaiv zoux nyei bun mbuo yietc seix duqv njien-youh yiem wuov tin-dorngh weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Jangx jienv oc, mv deix naaiv ninh mv zeiz gorngv taux gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo nyei sin zuqc buov, mbuo nyei lui-houx zuqc gaeng nyanc, mbuo nyei zinh nyaanh zuqc jiex nzingx, zuqc buov yuqc, mv zeiz dongh naaic oc. Ninh gorngv taux mbuo buatc taux nzunc baav yiem naaiv baamh gen mv zuqc. Mv dungx laaic duqv a'hneiv gorngv, O, yiem naaiv baamh gen mv buatc haaix nyungc, mv zuqc haaix nyungc nor hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh maaih deic nyuoqc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, maaih tin-dorngh maaih deic nyuoqc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx dorngx zuov jienv bun sienx ninh nyei mienh, fai gorngv bun mv sienx ninh nyei mienh yiem nyei dorngx. Mbuo haih ginv. Mbuo maaih qiex zoqc, mbuo maaih qangx ginv nyei, mv zaih bun mbuo oc. Qiex dangx wuov zanc zaih bun mbuo mi'aqv oc. Mv baac mbuo ziangh seix zoqc mbuo haih ginv. Weic naaiv gengh jienv gorx, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux.